abantu bari ahantu novuga ko ari nk'ubuhumyi abantu barimwo bagahuma amaso, kandi hari byinshi kubwo guhuma amaso yo mu buryo bw'impwemu. Hari inzira nyinshi abantu bariko barajana bazi ko bari mu nzira y'Imana ariko baramaze gukata. Rero ngo nico Imana igwa kudusobanurira uyu munsi, igwa kutubwira kugira ngo abantu benshi bahumuka amaso babona aho bariko baraja. Rero niryo iri jambo ry'Imana ritubwiye ngo niriba ryo kuvomamwo. Rero niriba Imana yatoboye kugira ngo tuvomemwo. Rero uzobikurikirana wese akaza akavoma n'umutima bikunze, bizotuma bohoka kandi bizotuma humuka amaso. Rero ni ijambo ry'Imana ngo Uhoraho avuganye nawe Hagari amwita izina ati aturindavye ati mbega ahantu koko ndahaboneye imbona. Rero Imana yacu ni Imana y'indavye, ni Imana ibona, ishobora kubona ibintu vyinyegeje aho wowe umwana w'umuntu udashobora kubona, hari ivy'Imana ibona. Rero kubwira ukunda Imana ikunda abantu bayo, niyo mpamvu uyu munsi ije kudukebura, niyo mpamvu uyu munsi ije kuduhugura, idukure mu byo abantu benshi bagiyemo badashoboye gutahukirwa, abantu benshi bari mu uyu munsi badashoboye kubona kubwo kujijwa, ndetse kubwo kujijwa kw'abantu batariko barasobanukirwa. Rero ariko hari byinshi Imana yaje kugira ngo idusobanurire, kugira ngo dutahure igihe tugezemo uyu munsi, kuko hari ibintu byinshi abantu benshi bariko barapfiramwo, batariko barashobora gusobanukirwa. Abantu bakabona bari mu bintu nabo ntibasobanukirwe, ariko hari igitambara kiri ku maso yacu. Ico gitambara rero niyo Imana ikije kudukuraho kugira ngo dukanure tubone. Uyu munsi ubone igihe aho kigeze, uyu munsi ubone aho mugenda n'abaribo, umunsi ubone aho muri kumwe, umunsi aho muri abaribo, utarabishije amaso y'umubiri ariko urabishije amaso y'impwemu. Rero nico iyi channel yacu Imana yaduhaye ari ryo riba ryo kuvomamwo, kuko ntiyaduhaye ngo twumve ijambo ry'Imana buri munsi. Amajambo y'Imana turayasoma buri munsi, amajambo y'Imana turayigaho turi, yaba mu matorero dusengeramwo, yabaho turi, yabaho tugeze, yaba ku maradiyo, yaba handi hose, ariko ntiduhinduka. Kubera iki? Kuko ntidusobanukirwa. Rero uyu munsi channel yacu iriho kugira ngo dushobore gusobanukirwa ibisobanye, kugira ngo dushobore kubona ibyo twebwe tudashobora kubonesha amaso y'umubiri. Rero niki iyi channel yacu Imana yiduhereye. Rero muze muri benshi mudukurikirane kugira ngo ico Imana izoge idusobanurira tuge tukibashitsaho, kandi ndazi yuko tuzogenda dufashwa, tuzoshika kure. Ndetse hari byinshi bifutse amaso yacu, namara guhumuka abona uzovuga ati mbega nari hehe, uzatangara. Rero niki nari ngombye kubashikanaho kugira ngo nshobore kubabwira, kuko hari benshi bashoboye kusanga bisanze babona ari kino shasha mugabo iri kuri rya zina nyene. Rero nico nanishatse kubasobanurira, nanishatse kubabwira ko ari channel ni ya yindi ariko twatanguye bushaka izina ryo ndigiriguma ari rya rindi. Niyo mpamvu nshatse kubibutsa ko izina ni rya rindi nyene, kandi ibikorwa bizobandanirizaho bijaho ni bya bindi nyene. Nivuga butumwa, ariko hari hishurirwa rirerire Imana duhaye dushaka kuzonyuzaho kugira ngo abantu basobanukirwe. Imana yaduhaye kugira ngo ihugura abantu bayo, iburire abantu bayo bivanye n'ibintu benshi bariko baracamwo, kandi benshi bariko babinyuramwo badashoboye kuvyikuramwo, batabona inzira ari buvyikuremwo, batabone aho bari bunyure bivanye nuko badasobanukirwa ibyo harimo, ariko bakabona ibibabaho kenshi canke ibashikira kenshi ntibashe gutahukirwa. Rero n'ivy'Imana uyu munsi ije kubatahuza. Kaze mwese muri benshi kugira ngo mutuze tubohoke. Imana yo mwijuru ibaho umugisha.
turagushimiye mwami w'abami, turagushimiye kuri Imana ikomeye, turagushimiye kuri Imana ihambaye, turagushimiye kuri Imana y'urukundo, turagushimiye ukuntu dukunda n'ukuntu twitaho ukatwitwararika. Uri Imana ishobora byose, uri Imana ivuga bigakomera, uri Imana ihindura ibihe igahindura amateka, uri Imana ihishura ikavuga ibyinyegeje, uri Imana urudukunda. Erega Yesu Kristo ijambo riratubwira neza, hariho ntacyo uzokora utibibanga abasabyi n'abasabyikazi bawe. Turagushimiye kuko umutwibira amabanga, turagushimiye kuko umutuganiriza, turagushimiye kuko umuhishura ibihishijwe. Nuhabwe icubahiro. Rero mwami Imana, shishikara ubana natwe, shishikara utubwira neza, shishikara ubana n'ubwoko bwawe, ushika budukurikirana kuri Rahayi Roy. Nuhabwe icubahiro ndetse n'ahandi hose Yesu Kristo ubwo tunyuza. Icubahiro ni icawe iteka ryose, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen.